happy. But steady on my mind, I do want something. But I don't like. Where you dey go? Sibo, how far? I dey. Nigeria don tire me. Shut up your mouth! Nigeria don tire me. Wetin happen now? Wetin happen? Why Nigeria tire? I wan go sue Buhari for court. Buhari? Yes na. How much you wan use go sue Buhari for court? Na 5,000 wey I borrow from my friend o. Na him I wan go Buhari for court. If I slap you, you go lay egg. 5,000 from your friend? So when I win the case, we go do count and balance. I will balance him. Yeah! Yeah! You wan see the money? Yeah, ma see am. Ma see am. You be mumu. You think say you dey wise? You wan use 5,000 go sue Buhari for court? Oya, dey go your school. Dey go school. Idiot, mumu. If I touch you now, you go turn to stone.